Mas informashon, Maske den inisio di siman aki nos a saka un komunikado basta amplio ku prensa a duna atenshon na dje kaba, pero mi ta premirá ku den e siman aki, e siman ku ta bini aki lo tin mas interes riba e tema i p'esei bo a opta pa proaktivamente nos sigui duna mas informashon riba dje. Manera ta konosí pues mi a nos a publiká for di Ministerio di Hustisia e posishon di gobièrnu pa loke ta trata personanan òf estranheronan ku ke establesé na mes ta Kòrsou. Manera e komunikado ta sali splika ku den e último e bisa un aña i mei aki ta tin hopi atenshon di organisashonnan tantu aki na Kòrsou komo internashonal tambe riba e tema di kon Kòrsou ta trata ku personanan indokumentá. Den e diskushonnan aki bo ta haña hopi bia e ta brua sierto definishonnan, persona indokumentá, asilo, protekshon. I den e kuadro aki Gobièrnu di Kòrsou nos a opta ta na su lugá pa nos por komuniká un bia mas afó e diferensianan i puntonan importante. Huntu ku esei a sali un rapòrt tambe mes a risibí ayer òf ta anteayer di Human Rights Watch i mi ta kere lo mi duna un deklarashon kòrtiku over esei tambe. Tin algun medio di komunikashon ku a aserká mi riba dje i mi a duna mi reakshon masha kòrtiku un bia mas. Mirando ku mi no òf un tema ku nos a papia riba dje den pasado, Lo mi no bai pasa riba inter komuniká, paso ta kosnan ku nos a papia riba dje kaba, pero si tin algun punto ku mi ta kere ta bon pa mi duna atenshon na dje. Pa mi kuminsá, esaki ta e punto di bista prinsipal i general, nos pais ta i ta keda un pais ku ta habrí pa tur hende. Nos tin un kantidat di persona ta hasi petishon pa permit di estadia, anto esei ta e forma pa un estranhero establesé su mes na Kòrsou, manera na tur pais na mundu. Dus un estranhero ta drenta un pais y e ke keda biba y nanan pa un periodo mas largu ku ta un periodo di vakashon. Un manera nos sa por wòrdu alargá aki na Kòrsou te na 90 dia. E tin ku hasi un petishon pa permití estadia. Bo por hasi esaki riba vários punto, reunion familiar, pa bo traha, pa bo studia. Esaki ta maneho ku nos ta hiba di atmishon y ekspulshon a base di LTU. Mi tin ku bisa ku awor e makabé e sifranan ku un bista di kuantu persona ta aserká nos departamento di atmishon i ekspulshon. Mi a pidi nan spesífikamente pa ku Venezuela, paso pa nos ta kla ta vooral bou di e preshon enorme i e situashon ku e pais hermano Venezuela ta pasando den dje. Ta biniendo mas i mas atenshon riba e maneho ku nos ta hiba aki na Kòrsou. Ta un tema ku durante añanan no tabata un tema, nan mi bisa asina ki hopi ta hala di atenshon, pero mi tin ku bisa ku pa nos tambe e situashon di Venezuela a nifiká un preshon enorme riba nos institutonan i nos a trata mas mihó posibel di krea struktura, proseduranan pa atendé ku e tema, pero mi ta kere mi no Ta gaña niun hende momento ku mi bisa ku ta nos a siñando dia dia. Kaminda tin kasonan ta sosodé, kaminda tin petishonnan ta drenta. Dos siman pasá òf tres siman pasá entretantu nos a tin Departamento di Naturalisashon i Imigrashon di Hulanda aki na na IND ku riba nos propio petishon nan a bin duna nos un man. Mirando nan ekspertisio ku nan tin atendiendo ku sierto problemátikanan aki pa yuda nos por hasi nos prosedura mas mihó. Dus pa ta kla atrobe, maske nan ta traha nan si na Hulanda ta parti di e prosedura òf e tratado internashonal di asilo, nos no, pero den nos kuadronan di protekshon bou di artíkulo 3 di EVRM nan a bin duna nos un man pa asin'ei nos por drecha nos proseso i nos prosedura. Mi tin ku bisa ku durante e añanan for di 2017 yüni ku nos a introdusí e proseso aki, nos a risibí algun petishon a base di e proseso di protekshon. Mi tin ku bisa ku e promé petishonnan ku nos a risibí no a pasa nos, komo e bisa, nos komishon ku nos a instalá, pasobra ta bon pa bisa ku nos a instalá un komishon via di un Ministeriële Beschikking ku ta konsistí di entre otro Departamento di Imigrashon, Polis Toelatingsorganisatie ku a base di nos proseso di artíkulo 3 i VRM ta screen kada kaso. Momento ku nos screen kaso e persona ta wòrdu skuchá i pa asina e persona por duna di konosé a base di kiko e ta konsiderá ku si tin ku mand'é bèk su pais di orígen su bida ta na peliger. Anto manera nos a splika ampliamente esaki no ta nifiká ku bo por bisa bo sa mi situashon na mi pais ta difísil, p'e motibu ei mi no por bai bèk, esaki no ta un base a base di kua artíkulo 3 EVRM ta funshoná. Pero bo mester por mustra dikon den bo kaso spesífikamente bo bida ta kore peliger, bo ta kore peliger di wòrdu torturá, etcétera. I si bo por hasi esei, na hulandes nan ta usa e palabra aannemelijk, bo no di prohibé den detaye, pero si bo por hasi splika nos di un forma konvinsente ku esei ta e kaso, ante e momento ei bo tin e derechi di risibí protekshon na Kòrsou. E promé petishonnan ku nos a risibí a base di e proseso aki no a pasa e prosedura di nos komishon, pasobra e komishon a wòrdu instalá un par di luna despues. Sinembargo, tur persona ku drenta Kòrsou i hasi un petishon òf un persona ku wòrdu detené pa un òf otro motibu pasobra e ta indokumentá ta wòrdu skuchá dor di Departamento di Imigrashon. Den e kaso aki mi a pidi señor Luis Curiel p'e ta huntu ku mi pa por si akaso tin preguntanan di prensa riba kon nos ta atendé ku hendenan pasobra esei ta su responsabilidat bou di imigrashon. Ta asina pues ku tur persona ku resultá di ta indokumentá ku e Departamento di Imigrashon detené ta wòrdu skuchá. I tin un lista di pregunta ku nan ta hasi na e persona aki pa determiná dikon, kon, etsetera. Ta skucha e persona si tin ku konkluí i ta bon pa bisa ku ta hasi un check-up tambe ku e databasenan di e Departamento di Imigrashon. Pasobra kiko ta pasa ku den práktika ta resultá ku tin ora tin hende tin pèrmit falsifiká tambe. Esei nifiká ku bo tin ku chèk paden si e pèrmit, e papel ku e persona mustra bo ta kuadra. Si bo tin duda anto, momentu ku hasi chèk aki, si resultá ku no e persona ta un persona indokumentá, anto e momento ei e ta bai den detenshon pa e por wòrdu repatriá na su pais. Den algun di e rapòrt i komentarionan ku mi a tende último, ta bisa ku Kòrsou ta detené hendenan aki i no ta permití nan por yega na un abogado. Nan ta bon pa mi splika ku no tin niun pais na mundu ku ta duna derechi na un abogado di gobièrnu na personanan indokumentá. Nos no ta e úniko pais na mundu, mi no konosé niun pais ku ta hasi esaki. Ta bon pa splika ku aki na Kòrsou nos ta duna hende akseso liber na un abogado. Ta ban, mi por bai mas leu, mi por bisa ku den e barak di persona indokumentá tin un telefòn den e kambernan ku nan por hasi uso di dje tur ora. Mi tin ku bisa ku mi a ripará último simannan ku ta wòrdu hasi hopi bon uso di e telefòn i tambe pasobra mi a tende entrevistanan na radio amplio ku ta wòrdu hibá riba e telefònnan den barak. Entonces di niun forma nos no ta limitá e kontakto di e personanan aki ku niun hende. Simplemente nan mester tin sèn di mes pa nan por kumpra un kachi, pero i den huntu ku otro nan mes ta regla pa nan risibí nan kachinan di e telefòn, famianan por sòru di stòrt sèn pa asina nan por tin kontakto ku famianan. Ta bon pa mi bisa ku nos ta asta promové pa nan tin kontakto ku famianan. Dikon? Pasobra e maneho di gobièrnu ta ku bo famia tin ku sòru pa kubri e sèn di bo pasashi promé. O pa bo famia por kubri e sèn di bo pasashi, tin ku tuma kontakto ku nan, informá nan ku bo ta detené, informá nan di e posibilidatnan di buelo i mantené kontakto pa asina bo por bai bèk bo pais. Pues nos ta asta promové e personanan tuma kontakto ku nan famia i dado kaso ku nan ta haña nan tin ku tuma kontakto ku abogado, esaki ta wòrdu permití. Ta bon pa mi bisa ku mi mes promé ku mi a bira minister mi ta a traha komo abogado i mi a yega di yuda kasonan asina ki mi ta tin entrada liber na e barak di persona indokumentá. Di mes si den kuadro di e orarionan ku esaki ta permití, pero esaki nunka no tabata un problema anteriormente na Kòrsou. Mas aleu tin un kantidat di kasonan ku ta tuma lugá den korte tur aña tambe a base di e desishon ku e persona ta risibí ku e tin ku wòrdu repatriá pa su pais. Pues e akseso liber na un abogado ta wòrdu garantisá aki na Kòrsou. Simplemente un abogado di gobièrnu, manera nos ta yam'el, un abogado pro deo, ta un derecho ku un persona ta risibí momento ku e ta ingezeten, e ta biba na Kòrsou. Esaki no ta un derecho ku estranheronan tin. Anto por ta ta bon pa mi splika, esaki no ta pa motibunan finansiero so, pero mi ta kere nos tur por ta kòrda wèlga ku ta tin di orden di abogado un par di aña pasá, pa hisa e tarifanan ku abogadonan tabata kobra den kasonan pro deo. Dus, komo pais bo ta lucha pa bo duna derechinan na bo propio hendenan promé i hasi esei tin su reperkushonnan riba bo situashon finansiero di bo pais. Pues ta bon pa mi bisa esei, e derechi ei no ta un derechi ku niun estranhero tin nunka minda rònt mundu ku nan ta risibí un abogado di gobièrnu. Kende tin ora mi ta puntra mi mes ora hende tira e kos aki den laira, ta base di kiko ta wòrdu pretendé ku Kòrsou sí tin ku hasi esei. Dus e derecho liber riba un abogado ta wòrdu garantisá pa tur hende, solamente ora nan lo tin ku paga un abogado pa por bringa nan kaso. Mas aleu mi tin ku papia dos punto, ta bon pa mi bisa si ku mi ta rekonosé. Pasobra manera mi a bisa, manera boso sa, mi ta kere otro siman e rapòrt di Amnesty International ta sali den e kuadro aki. Nos a duna un reakshon amplio Na Amnesty International riba e konsepto dje rapòrt. Mi no ke kana dilanti riba e rapòrt, mi ta kere nan lo komuniká esaki ampliamente na prensa i mi ta kere e momento i lo aserká nos pa reakshon. Pero ta bon pa mi bisa ku si tin dos punto ku sigur mi ta rekonosé den e rapòrt di Amnesty International i no solamente di esei, mi tin ku bisa nos Ombudsman a nota e punto ei tambe, ku ta e punto di detenshon di hendenan. Mi ta kere yu hende tin ku splika mi ku e departamento òf e área di Rio Canario no ta e área di mas adekuá pa por detené hende. Mi mes firma bira minister den luna di ougùstus pa sera e lokalidat einanan pasobra mi no tabata haña korekto pa bo sera hende eidenan. Sinembargo kiko a sosodé? E realidat tabata ku un kantidat di hende a yega i foral momento ku di yanüari bo ta tin seramentu di frontera na Kòrsou, pues no tabata posibel pa bo hiba hende bek repatriá nan mes pa nan pais, e kantidat di hende akumulá aki na Kòrsou. Anto p'e motibu ei, obligatoriamente baraknan tabata yen a haña nos ta detené un kantidat di hende den e baraknan òf den sèlkomplèks na Rio Canario. E manera boso sa ta tin un par di huida i hendenan ku a trata di hui asta den yanüari. Dus e tabata un situashon kompletamente no ideal. Por ta ta bon pa mi bisa seka ku ayera dos or merdia e sèlkomplèks di Rio Canario a wòrdu será definitivamente. Nos a firma un dekreto tambe ku esaki lo no karga mas e nòmber di un detensieplek. Esei ta nifiká ku no por sera hende legalmente mas den Rio Canario, pasobra simplemente e situashon dje lugá ta di tal índole ku gewoon no por permití hende mas wòrdu será eidenan. Anto mi tin niun problema den kuadro di transparensia mi splika dikon. Ultimamente den Rio Canario ta tin problema ku riolering i ta tres sèl so na riolering tabata funshoná. Esei ta nifiká ku si bo tin 20 hende será eidenan, bo ta por a sera nan kada un den un sèl, pasobra nan no por hasi uso ni di tualèt. Lokual ta nifiká ku hendenan mester hasi uso di e tres toalètnan. Mi ta kere bosan tur tin ku komprendé ku ta un situashon kompletamente inkorekto. Hendenan ta tin ku drumi e momento ei porta habrí. Dus, sinseramente tabata un situashon ku no por a wòrdu permití mas. I komo tal, definitivamente e sèlokomplèks ei a wòrdu será. Paso e konklushon ta simpel, ku bo no por keda invertí sèn den dje mas. Bo tin ku gewoon traha un nobo ku ta e loke lo bai sosodé tambe mas despues. Pues, e ar e parti ku e Rio-Canario tabata wòrdu usá pa detené hende i ke no tabata e mihó kondishonnan pa detené hende, mi ta rekonosé esei sigur, sigur, sigur. Ta p'e motibu ei tambe nos a hasi un petishon na nos kolega na Hulanda pa yudansa den e kuadro aki. Manera boso sa, inisio di aña nan a duna di konosé ku sí, nan ke yuda, ku e suma di ongeveer 285 mil. Mi tin ku bisa ku ainda esei no a yega. Mi ta konfia ku den e simannan ku ta bini aki sí e ta bai yega. Anto nos plan ta ku e sèn ei pa nos yega na un un lokalidat kaminda bo por detené hende di forma mas humano. Di forma mas humano mi ke mende ku bo por tene por ehèmpel famianan huntu, manera eigenlijk henter komunidat internashonal ta bai. Tiende ta puntra mi dikon detené hende, dikon no duna nan e deber di mèldu nan mes i laga nan keda na kas di un konosí. Mi tin ku bisa ku den pasado nos a hiba e maneho aki, tabata permití hendenan ku detené ku ta indokumentá ta duna nan sin un fecha ku nan tin ku bandoná pais, pero ta bisa nan bo tin asina yamá meldplicht. Denter di korto tempu hendenan aki ta disparsé den komunidat. Pasobra nan meta prinsipal tabata hon keda na Kòrsou i nan no ta di akuerdo ku nan tin ku bandoná e isla. Dus hinter e maneho di meldplicht tabata gewoon eigenlijk bo ta gaña bo mes. Esei a resultá den korto tempu pasobra hendenan di un momentu so no tabata bandoná pais, nan tabata skonde. P'e motibu ei komo un medida preventivo pa bo garantisá ku e persona ta bandoná pais segun bo reglanan, p'e motibu ei ta detené e personanan i bo ta tene nan den un régimen separá for di detenidonan lokal pasobra no ta hendenan ku a kumpli òf a kibra ku bo leinan penal, nan a faya ku reglanan atministrativo i nan no tin e derecho di keda na Kòrsou. I p'e motibu ei tambe nos ta bezig ku un situashon di detenshon ku ta hopi mas humano pa asina bo por detené hendenan aki den futuro. Esei ta promé. I e di dos área ku mi ta bisa mi tin ku rekonosé ku nos no a dediká sufisiente atenshon na dje tabata e komunikashon riba nos prosedura di protekshon ku nos ta tin. E prosedura wòrdu introdusí na 15 di yüni 2017. Nos a komuniká esaki den rueda di prensa i mas aleu. Sinembargo, hopi atenshon no wòrdu duná. Enton mi tin ku rekonosé esaki na komunik'é sufisientemente na hendenan riba kaya. Esei ta nifiká ku e estranhero ku yega Kòrsou ku pa un òf otro motibu ta sinti ku e mester di protekshon, no ta tur ora tabata konosí na dje unda e tin ku yega, kiko ta e posibilidatnan, etsetera. I mas aleu. Mi tambe sa di kasonan ku no tabata konosí na tur ámtenar den práktika kiko tabata e regelnan ku tabata konta. I esei a trese kuné ku por ta tin hende ku por hasi petishon òf a bisa, Bo sa, mi mester di protekshon òf mi mester di asilo. Vooral e e e e nan mi bisa asina ki e bruamentu di e dos definishonnan den otro a trese kuné ku, por ehèmpel, un hende a detené un hende e ta bis'é, No, nos no konosé asilo aki na Kòrsou. Ke bo no tin posibilidat pa pidi asilo sin para ketu i bisa e persona, Ei, no, loke bo por hasi ta pidi protekshon. Anto bo tin ku pidi protekshon tal i tal forma. Entonces parti di komunikashon nos no a dediká sufisiente atenshon na dje den inisio i komo tal den e luna di yüli aña aki nos a opta pa kuminsá un kampaña di informashon hopi mas fuerte riba dje i den e kuadro aki tambe mi ta duna awe trobe rueda di prensa pa mi sigui komuniká. Nos a traha un prosedura, nos a publik'é riba wèpsait di gobièrnu, nos a bezig ku tradukshon di e informashon aki na vários lenga. Mi tin ku bisa ku nos ta un dje poko paisnan ku ta hasi esaki. Mi por duna un ehèmpel, ora bo yega Merka, nan detené bo, bo tin ku wòrdu ekstraditá òf bo tin ku wòrdu hibá bèk bo pais, bo ta haña un formulario na ingles, bo no ta haña na spañó, árabe òf kualke otro idioma di bo pais di prosedensia. Pero aki na Kòrsou, mirando kon nos ta un pais na mi a multikultural, nos ta hasi esfuerso pa komuniká mas mihó i mas amplio posibel. I ku esaki mi ta kere mi por a kontestá un otro pregunta ku a wòrdu hasí den algun rapòrtnan i petishonnan ku nos no ta komuniká ku hendenan na nan idioma. Atrobe, nos leinan ta na hulandes, nos ta komuniká na hulandes tambe. Komo tal, si e persona risibí un papel ku e ta wòrdu repatriá, esaki ta den e idioma di e pais. Anto si e persona tin preguntanan, e tin e libertat semper pa e hasi e pregunta, e por aserká un abogado, etcetera, etcetera. Esaki ta un krítika ku mi ta bisa ta tur kaminda rònt mundu e ta mesun kos. Bo ta risibí un papel pues den e idioma dje pais ku bo drenta. Pues komo tal mi no ta mira kon nos por ta violando reglanan internashonal pasobra nos no ta tradusí un papel asini pa hendenan. Mas aleu mi tin ku bisa ku nos ta tradusiendo si e prosedura pa asina hendenan di tur nashonalidat i idioma por tuma nota di dje. Dus e dos áreanan ei ta áreanan ku mi ta bisa sigur den kuadro di gobièrnu di Kòrsou nos mes ta para ketu i evaluá nos prosedura. Mas aleu, manera mi a bisa, IND bin duna nos un tiki yudansa. E ta tin di aber ku kosnan simpel i práktiko, kosnan hurídiko, preguntanan ku ta tin ku nos mes tambe ta tin kon pa atendé ku nan mas mihó. E parti di training tambe di empleadonan públiko pa nan tur tin mesun informashon i duna mesun informashon. Ta algu ku nos a kuminsá kuné, pasobra nos ta esaki nesesario. Pa asina mi tin ku bisa nos por garantisá sí ku nos ta kumpli ku nos debernan, esta, si un hende yega Kòrsou, e ta un estranhero, e ta sinti ku mester di protekshon, e mester por yega na e outoridatnan responsabel pa e por hasi esaki, e mester por risibí e trato tambe, wòrdu skuchá, su petishon wòrdu evaluá, etsetera, etsetera. Pues nos ta trahando te ainda ku e prosedura, trahando ku detayenan riba e prosedura, nos ta bezig ta dal stapnan adelantá. Mi tin ku bisa pues ku esaki ta loke a wòrdu komuniká na nos tambe di IND, pa asina nos por sigui perfekshoná nos proseso. Un último punto ku mi a lesa den algun dje rapòrtnan ta papia di ku nos no por manda hende bèk, spesífikamente Venezuela. Por ta ta bon pa mi bisa ku kada un pais na mundu tin su reglanan di atmishon i ekspulshon. I te ainda no yega e situashon ku komunidat internashonal a tuma posishon ku no ta korekto pa manda hende bèk Venezuela. E momento ku esei sosodé, Kòrsou tambe lo tin ku sigui e direkshon. E momento ei no a yega ainda. Komo tal, si un personanan indokumentá ku wòrdu hañá, detené riba kaya, ta wòrdu mandá bèk i repatriá Venezuela, meskos ku nos ta hasié ku hendenan di tur tipo di nashonalidat. Tòg un otro punto ku mi ke pone atenshon na dje, Kaminda ta wòrdu bisá den sierto rapòrtnan ku nos ta hasi raids, nos ta hasi kòntròlnan dirigí riba personanan di nashonalidat venezolano, ku ta un kos simplemente nan mi bisa esaki. For aña pasá m'a duna di konosé hopi kla ku nos ta wardando riba un lugá di detenshon adekuá pa asina nos por kuminsá ku kòntròlnan ku ta sosodé. I esaki tabata e realidat tambe. Nos no a bai ku akshonnan grandi dirigí riba sierto grupo di nashonalidatnan, hustamente pasobra nos sa ku si nos hasi akshonnan i e kantidat di persona ku bo ta detené den akshonnan nos no tin kaminda di pone nan. Mi por bisa asina aki, mare nos ta tin kaminda, so si ta tin kaminda nos lo hasi akshonnan. So nos ta konsiente ku huntu ku personanan ku ta drenta e pais, anto esaki ta un punto ku mi ta kere hopi dje organisashonnan aki ta lubidá, ku ta drenta un kantidat di hende ku arma, droga i ku antecedentenan kriminal ta drenta nos pais. I p'e motibu ei ta tin sierto akshonnan ku a wòrdu tené, no dirigí riba personanan estranhero, Pero dirigí riba kriminalnan ku nos ta konsiente ku tabata tin sierto kaminda i e akshonnan ei iba ku bo detené mas persona indokumentá tambe. Awor e realidat ta ku nos no por yuda ku momento ku bo detené hende, 1500 persona ku a wòrdu repatriá aña pasá, ta resultá ku ongeveer 80% ta prosedente for di Venezuela. Esaki ta mará na e situashon ku tin na Venezuela i e kantidat di hendenan ku tin riba nos pais. E ta duna un bista dje realidat. Pero di otro banda no ta asina ku gobièrnu di Kòrsou ta bisa ta yag riba e personanan prosedente for di Venezuela. Esaki simplemente no ta bèrdat, pasobra si nos a yag, nos no ta tin kaminda di pone hendenan ku nos lo a detené, pasobra mi ta kere nos tur ta konsiente ku e kantidat di personanan ku tin riba nos pais di forma indokumentá ta sufisientemente preokupante. Lo mi ke terminá mi deklarashon inisial akinana i lo mi ta habrí pa preguntanan di prensa i tambe señor Curiel pa kaminda tin preguntanan riba trato ku hende ta risibí, kon ta atendé ku hendenan, le por kontestá nan libremente. Danki minister. Mi ta nos a sigui pa e pregunta promé rondo. Dos pregunta pa persona. Señor Is Cooper. Señor minister tin un procedura den cua secuencia e persona cu polis detene mester declara cu e ta un e ta pidi asilo politico, ta corecto? Kimen si e baha cu cu yola pariba nan hañe, e momento ey e tin cu bisa e persona cu detene, sea ta guardacosta of polis. Corecto. Ta bon pa bisa cu e intencion ta pa asina e persona yega den contacto cu un autoridad e por bisa esey. Esey ta nifica cu si ta via di aeropuerto por ehempel ta drenta e por papia cu inmigracion inmediatamente. Awor si e no sa ke tin cu bisa bo, e polis ta puntr'e? Bo sa, nan mi bisa asina, no. E hende ta wòrdu skuchá sí. Pero nan mi pone asina aki, e nesesidat pa protekshon no ta un kos ku pais por imponé, ta un kos ku un persona mester sinti. Mi ta asumí ku si mi sa ku mi sali mi pais, mi no por bai bèk pasobra mi bida ta kore na peliger, ora nan detené mi ta bisa nan, no manda mi bèk mi pais pasobra mi bida ta kore na peliger. Esei ta mi outoridat, pasobra e outoridat ku detené mi no sa esei. Di otro banda, mi ta kere ku nos tur ta konsiente ku si mi tin ku komo outoridat bai bisa tur hende òf bai puntra tur hende, Bo bida ta kore na peliger na Venezuela? Tur ta bisa mi si. Pasobra niun hende no bai no ke bai bèk nan pais di prosedensia. Asina simpel e ta. Dus komo outoridat mi no bai pone palabra den boka di hende. Anto esei ta un parti di seftamentu tambe di kiko ta real ki no ta real. Pasobra si un persona yega momento ku bo a detené, e sa ke ta wòrdu hibá bèk su pais, e no bisa bo nada. Despues di diesinku dia, nèt ora ta subi avion, e ta bisa bo, No manda mi bèk mi pais pasobra mi ta kore e riesgo di morto. E ta pone mi duda den e verasidat di historia. Esei no ta nifiká, por sierto, ku mi no ta bai skucha persona así. Mi ta bai hasi el, pero e ta hunga así den mi evaluashon di e verasidat. Si ta asina, anto atrobe nos no laga nos lubidá ku no ta kasonan general. No ta asina ku anto por ta ta bon pa mi duna un bista Pasobra mi mes a firma algun karta di reakshon riba petishonnan di protekshon ku nos a risibí durante aña 2017, ta alrededor di ocho òf nuebe, un di dos. Tur ku mi a firma ku ta wòrdu ningá ta bisa bo generalmente e situashon ekonómiko na Venezuela ta difísil, mi no por a haña trabou, mi ta bini kinan pa mi buska un mihó porvenir pa mi i pa mi yunan. Esei tabata e historia general ku tur hende tabata konta. I esei no ta kai Bou di nos outoridat i deber bou di artíkulo 3 IVRM. Dus e hende ta haña chèns di konta su historia, pero mi ta kere hopi bia tin hende pa un òf otro motibu ke duna un impreshon diferente. Gran mayoria shonnan ta mi ta kere boso nan ta sambe sambe sin kuskumi di hende ku bini riba e pais aki ta simplemente pa motibunan ekonómiko nan ta bini pa buska un mihó porvenir. Mi ta respetá esei, mi ta komprendé esei tambe, sinembargo, komo pais nos no tin niun deber di aseptá tipi hendenan aki, vooral si nan opta ku nan no ta pasa via di e kanalnan ofisial, esta pidi un pèrmit di estadia. Ta bon pa bisa ku e kantidat di hendenan, so nos hay un un lista di e departamento di admishon, ku tin ongeveer 7500 persona ku for di 2018 a pidi i risibí un petishon di estadia aki na Kòrsou prosedente for di Venezuela. Ongeveer 7500. Esei ta nifiká ku tin por ta risibí promé tambe ku tin permita mas largu. Pues nos ta duna hendenan. Mi tin ku bisa mas aleu ku nos ta asta bai na fasilitá e e petishon aki pa sierto hende. Mi tin daba un ehèmpel. Ta asina ku paisnan internashonal, entretantu di Suramérika, ayera segun mi òf tanta ayera a saka e deklarashon ku nan no ta para ku e pasaporte dje persona ku drenta prosedente for di Venezuela. Mester ta un pasaporte ku ta válido pa e persona por drenta. Nos tambe ta komprendé e situashon aki. Nos tambe sa ku na Venezuela pa ratu kaba nan no ta dunando pasaportenan nobo. Nos a drenta un akuerdo ku Kònsel General di Venezuela kinanan i nos a aseptá e hendenan ku un pasaporte bieu ku a ekspirá ku un stèmpel den dje. Asina nos a solushoná e situashon. Apesar ku lei ta bisa ku mester tin pasaporte válido, akuerdo ku e komunidat venezolano, e kaso ku e kònsul venezolano ta bisa bo ku bo ta aseptá un pasaporte di stèmpel. Mas aleu bo ta tin e problemátika di risibí apostianan na Venezuela. Ku hendenan ta spliká bo nan tin ku para dianan di rei, paga asina tantu sèn ta risibié i nos tabata un tiki mas komprenshon ku sierto papelnan nos no ta eksigí pa nan wòrdu apostiá. Esei nos hiba den nos maneho di admishon i ekspulshon, teniendo kuenta ku e realidat na Venezuela, pa asina e hendenan ku genuinamente ta apliká pa e petishon por risibí esaki, semper i kuando di mes ku nan ta kumpli ku tur e otro reglanan, esta ku nan por kuida di nan mes, etsetera, etsetera. Dus no ta asina ku Kòrsou ta sera su porta pa personanan prosedente for di Venezuela. Simplemente e punto ta ku nan mester hasié segun kanalnan ofisial. Anto di otro banda tin eksepshonnan ku hendenan ku nan bida ta kore peliger, nan mester por hasi e petishon ei na outoridatnan. Anto esei nos ta tratando pa hasi e posibilidatnan i mas aksesibel posibel. Siguiente pregunta pa Extra. Sí, señor minister. Minister no ta papia di asilo, mi por comprende eso legalmente e persona no tin derecho riba esey, pero minister ta papia di proteccion. Ki ta diferencia ora bo haña proteccion, kiko ta e diferencia cu si bo haña asilo? Ki e proteccion? Kiko e diferencia ta? Ok. E motibu a base di kua un hende por risibí protekshon ta diferente for di e motibunan pakiko un hende por risibí asilo. Nan mi bisa asina aki, tin di nan ta kubri otro, pero nan no ta mesun kos. Mas aleu, ora un hende risibí asilo, tin sierto derechinan ku bou di e tratado di asilo hende ta risibí. Por ehèmpel, ta importante pa bo sòru eigenlik pa un hende tin kaminda di biba, Ku hende tin posibilidat por ta pa traha, entrada etc. E debernan ei bo no tine bou di protekshon. Sin embargo ta bon pa mi bisa ku for di punto di bista humanitario bo ta trata di sòru p'esei mas tantu posibel. Anto mi ta kere un diferensia masha importante ta ku ora un hende pidi asilo e ta kai bou di e tratado di asilo, e ta kai bou di ku ta wòrdu hasí en konhunto ku UNHCR i e meta ta pa hende wòrdu repatriá na un pais ku ta aseptá hende pa biba einan pa asilo. Esei ta nifiká ku e meta prinsipal dor mirando ku Kòrsou no ta parti di e Tratado Internashonal di Asilo, momento ku hende pidi asilo esei ta nifiká ku e ta wòrdu repatriá pa otro pais kaminda si e ta risibí e protekshon e posibilidatnan. Anto e protekshon ku bo ta duna aki na Kòrsou ta simplemente pa hende keda kinan pa un periodo tanten su bida ta na peliger. Momento ku e situashon ku su bida ta na peliger pasa e ora e hende tin ku bai bèk su pais. Dus e posibilidat eigenlijk ta mas limitá ku un hende ku pidi asilo lo tin. Mi tin un di dos pregunta. Señor Minister, tin sospecho òf indikashon ku indokumentadonan lo ta bini ku malesa ku ta transmisibel akinan? No por tuma sierto medidanan di prekoushon pa tòg wak pa evitá ku malesanan ku ta djaya ta traspasá bini akinan? Mi tin ku bisa ku nos tin e task force di persona indokumentá i GMN ta forma parti di dje. Mi tin ku bisa ku for di inisio aña pasá ku nos a kuminsá reuní esaki ta un dje temanan ku nos tabata evaluá. Mi ta papia por ta pa minister di Salú, pero mi tin ku bisa den promé instante no ta tin indikashon ku ta tin malesanan ku tabata bini. Sin embargo den último lunanan si esaki ta birando konosí ku tin algun malesanan ku ta Tin den e region ei ku hendenan indokumentá posiblemente por bini kuné i den kuadro di GMN nan ta teniendo kuenta ku esaki. Den nos proseso ku mi tin ku bisa general pa dado kaso situashon sali for di man ku bo no por manda hende bèk nos tin tambe e evaluashon ku ta wòrdu hasi e hende ta wòrdu di chèk etsetera etsetera. Te momentunan aki nos tin akseso na un médiko si Posibel pa hendenan aki, pasobra nan ta parti i nan ta wòrdu será na prizòn. Esta nan tin akseso na médiko i nanan, pero no ku mi tin ku bisa e momentu aki nos ta hasi un chekeo médiko di tur hende di mesun índole pa evitá. Esei dependé kantidat ku hende lo bini lo por ta parti di e evaluashon si ku ta wòrdu hasi na kada persona. Bon tardi. Minister, Ombudsman a indiká ku nan no ta sinti nan mes rekonosé komo instituto mirando ku nan ta bini ku diferente konseho pero di baña ta tuma nan. Kon lo presha riba esaki? Bon, na mi bisa asina aki. Parti di e realidat aki na Kòrsou ku komo gobièrnu nos ta trahando hopi duru riba dje. Bo sa, mi no por bisa ku nos por traha mesun duru riba dje. Nos tin un kantidat di persona limitá ku tin kantidat di problema ku nos ta atendiendo pareu kuné. Esei ta nifiká ku ta mesun hendenan ta hasiendo otro kos den práktika. Esei ta nifiká tambe ku si un hende ta hasiendo trabou, mi ku un ehèmpel pa bo, si tin preguntanan riba e trato ku hendenan ta risibí den práktika, ta meneer Curiel aki mi ta manda e preguntanan i p'e kontestá. Pero meneer Curiel ta responsabel tambe p'e parti práktiko ora ku sosodé. E tin pòstnan ku e ta kore pikèt riba dje ku e ta responsabel pa hende drenta pais. Dus tin vários trabou ku e ta hasiendo den práktika, anto esei ta trese kuné ku e periodo pa kontestá preguntanan ku wòrdu hasí i kontestá riba rekomendashonnan ku wòrdu hasí hopi bia no ta alkansabel. Mi tin ku bisa ku esei ta un dje temanan ku mi tin pendiente pa mi bai atendé ku Ombudsman. Pasobra mi ta kere ku aki na Kòrsou nos tin ku por adaptá na e situashon, na e realidat ei, anto esei ta trese ku nos tin otro formanan ku por risibí informashon den práktika. Mi por kohe ehèmpel pa ku polis. Ku ta un dje institutonan ku tin mas pregunta i rekomendashon i kasonan di Ombudsman ta bini, ya nan ta tratando òf trahando riba un proseso ku Ombudsman. Un kos simpel, por ehèmpel, un bishita na e organisashon, e persona responsabel hasi pregunta, nan risibí kontesta riba e preguntanan. E forma ei ta hopi mas práktiko i ta funshoná hopi mas mihó ku manda un karta ku tin ku reakshoná riba dje den práktika. Esei ta e realidat di Kòrsou. Dus mi ta respetá e instituto di Ombudsman, mi ta rekonosé ku hopi bia no ta posibel pa bo reakshoná riba e preguntanan ku wòrdu hasi òf rekomendashonnan den tempu stipulá, pero den e simannan ku ta bini lo mi hasi invitashon na Ombudsman pa nos ban papia pa kon pa por atendé ku otro di un forma mas práktiko i efektivo aki na Kòrsou. Pasobra mi ta kere e instituto Ombudsman tin kantidat di aña ku ta eksistí. Ta bon pa bo evaluá e forma ku e ta funshoná tambe. Si nos ta rekonosé ku un kos no ta funshoná den práktika, anto tin ku adaptá e forma pa e por funshoná mas mihó. Dese punto no ta rèspèt pa e posishon di Ombudsman. Mas aleu mi por splika ku pa Ministerio di Hustisia nos a invitá Ombudsman pa tene un seshon algun dos luna ongeveer pasá ku nos hefe di servisionan. E duna mas informashon di kiko ta komi bebe pa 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 estrechá laso lasonan ku Ministerio di Hustisia. Nos tin un persona responsabel pa tur loke ta kartanan di Ombudsman ku drenta. Pues hustamente pa nos promové e forma ku nos ministerio ta kontestá preguntanan di Ombudsman. Sinembargo e evaluashon ta mustra ku mas práktiko nos bai om ke kartanan di Ombudsman esta no manda un karta einana mand'é rònt laga e mesun hende ku ta traha den field bai kontest'é. Si por bai bishita e ta un forma mas práktiko ku e kontestanan pa wòrdu traha den práktika. Otro pregunta, Minister. A indiká ku, dus Ombudsman a bisa ku no ta tene kuenta, dus Ministerio sufisientemente ku e derechonan di e estranheronan promé ku manda nan bèk e no ta evaluá nan situashon. A indiká si ku ta evaluá ta papia ku nan anto ban bisa, pero Ku nos por bai un tiki mas profundo ta kiko ta wak presis promé ku wak ku manera nan por haña protekshon òf kon e ta bai? Bon, mi mi por ripití loke mi a bisa awor. Ta un persona tin ku duna di konosé ku e mester di protekshon. Des komo ámtenar mi no ta bai puntra hende bo mester di protekshon, bo bida ta pone peligro. No, ta abo ta konta bo situashon. Mi por duna bo ehèmpel dikon esei ta importante. Pasobra tin kasonan ku nos ta hiba den korte tambe pa evaluá kaminda tin parti di trafikashon di hende etsetera etsetera. P'e motibu ei tur hende ku wòrdu detené ta wòrdu skuchá. Pasobra si momento ku bo detené un hende bo tuma nota ku esaki ta un kaso di trafikashon di hende òf bo hasi sierto pregunta i informashon ku saka afó ku ta kaso di tráfiko di hende, por ta bo haña bo ta bai over den kaso penal. Es p'e motibu ei nos ta skucha tur hende. Pero si hende duna bo di konosé, anto mi por duna bo kasonan di práktika ku tin informashonnan ku hende ta. Aan het begin tin skibí ku ora e persona yega bèrdat na imigrashon, sea ta na airport òf na warda òf na haf, bo e ora ei bo tin ku bisa mi ta buskando protekshon. Anto den e protokòl tin skibí eksplisit despues Bo no por pidi despues. Anto mi ke sa si esei ta pa e motibu ku minister ta bisa ku despues di djesinku dianan bo bin bisa, No, pero mi mester di protekshon kaminda no a geef e an promé. Nan mi bisa esaki. Esei ta e punto di salida. Pero kada un kaso ta wòrdu evaluá riba su mes. Dus, no ta asina, anto mi por bisa esaki, ku si un hende entregá e petishon despues, bo ta ningele riba simplemente riba e punto ei. Nos tambe ta konsiente ku tin kasonan kaminda e por ta asina. Mi por na bo ehèmpel simpel, un hende drenta pais bou di un periodo di turista, ke el hasi e petishon pa e drenta. Tanten ke ta kinan algu a sosodé na su pais ku ta pone ku su bida ta na peliger, e mester por aserká organisashonnan i pidi protekshon momento ei tambe. Ke meni nos ta konsiente, mi sa ke esei ta e punto di salida, pero kada un kaso ku drenta ta wòrdu evaluá riba su mes i nos no ta ninga kaso simplemente pasobra e hende tabata ei na pais kaba outomátikamente. No, nos ta tum'é, nos ta evalu'é, anto a base di evaluashon kos si. Si ta asina ku un petishon pa protekshon drenta, anto tin ku resultá kende tin un aña i mei na Kòrsou ta kana bai bini ilegal, e ta pone bo duda si den e e verasidat di historia ku hende ta konta. Si esei ta un evaluashon ku nos tin, anto esei ta parti dje kòmbersashon ku nos a tin i evaluashon ku IND tambe últimamente. De laste dos preguntanan. Señor Minister, bon tardi. Bon tardi tambe na señor Curiel. Cuanto ta e porcentahe di venezolanonan cerá den prizon na Kòrsou aki? I mi ke sa tambe si tin un crecemento notable den esei. Dikon mi ta hasi pregunta ei? Pa motibu ku mi no sa tende di haitianonan ku sa tira atraco na Kòrsou. Mi sa tende esei tampoko di jamaikino i asina mi sigui menciona mas. Mi sa ku nan situashon ta otro kompará ku Venezuela, pero di mirando e kantidatnan ku mi mes a mira pasa den korte, segun mi mester tin un poblashon chikitu di venezolano den prizòn na Kòrsou aki. Mi tin mi tin ku debe, e ta un hopi bon pregunta si, mi tin ku bisa bo na. No, pero semper mi ta bin prepará si. Si. E ta un hopi bon pregunta. Mi tin mi tin ku debe bo kontesta. Si ta posibel mi bisa bo si bo por yama mi mañana mi ta sòru pa mi tin e kantidat ei pa bo. Ta asina si ku bèrdat bo ta ripara un diferensia entre nashonalidat. Por ta ta bon pa mi bisa esaki kla si, no ta asina ku tur persona prosedente for di Venezuela klaro ta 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 kriminal. Pero mi tin ku bisa i mi ta kere si e tin di aber ku kon seka paisnan for di otro ta konosí si ku tin grupo di personanan ku antesedente kriminal ta bin akinan i ta bini pa kometé aktonan kriminal tambe. Nos ta bini aki na Kòrsou pa tira atrako, no solamente aki na, mi ta kere kaso na Boneiru di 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 e polis baks ta konosí, kaminda un grupo a drenta seis hende spesífikamente pa nan tira un atrako i bai bèk. Tambe ta konosí, anto esaki nos no por lubidá, mi por nombra kaso di Sentiores ku poko tempu e ta den korte, ku tin dje lanchanan ku ta drenta regularmente, ta drenta ku droga, ku arma, etcetera. Dus ora e esei tambe ta parti di e realidat ku nos ta presentá por ehèmpel na UNHCR, pero hopi organisashon òf personanan, organisashonnan di interes no ta para ketu ku no ta simplemente lanchanan di hendenan ku ta bin bin buska un mihó porvenir, pero generalmente ora e lanchanan ei drenta, nan ta drenta tambe ku droga, ku arma. Dus ta esei un kasegal ku sosodé. P'e motibu ei ora kustwacht ta aktua tambe, kustwacht ta aktua duru, pasobra ta konsiente ku tin arma riba e bote ku por wòrdu usá kontra e ámtenar. Kaso di Jumuri ta un konosí, kaminda polis a bai hasi un kòntròl i a wòrdu tirá riba polis. Dus mi tin ku bisa ku e delinkuentenan ku nos a enkontrá nos mes for di Venezuela ta delinkuentenan ku ta bin for otro kultura kaminda nan ta tira riba outoridatnan masha masha fásil. I p'e motibu ei tambe outoridatnan tin ku aktua ku man fuerte momentu di detené den sierto kasonan. Anto mi por sigurá bo ku esei ta nifiká ku ora e polis detené bo, su promé pregunta na bo no ta si bo mester di protekshon. E ta detené bo, bai ku bo warda, despues ora bo wòrdu skuchá e ora bo por papia bo historia i bo kuenta. Dus e realidat ku nos ta eksperensiá aki na Kòrsou ta un realidat diferente si for di esun ku hopi organisashon internashonal ta trata di pinta, pasobra nos ta eksperensiá ku tin Aktonan kriminal ta wòrdu kometé mesun momentu ku hendenan ta drenta tambe. Ok, Venezuela tin 31 miyon habitante, di kua mi tin sigur ku no ta tur lo ta buska manera di sali for Venezuela. Pero 31 miyon ta un kantidat basta grandi. Sigur. Mi pregunta ta awor ei, kon frekuente e vigilansia di nos kosta ta? I kon mi ta hasi pregunta pasobra aki afó tin e persepshon hopi bia ku bo na kue un par di hende estima aki menshoná awe ocho shen piko fi yanüari te kawó aki. E frekuensia di kontrol e ta hopi strak, e ta frekuensia ta haltu, ta kontrolá hopi. Bon, mi bo por debatí riba kiko ta hopi, kiko ta tiki. No, bisa mi frekuensia en teoria. No, no, no tin frekuensia, ta kontrolá tur dia. Tur dia ta kontrolá i tin barkunan di wardakosta ta kore rònt. Huntu ku esei bo tin e parti di e radar tambe ku ta funshoná. Awor, sa ta un sekreto públiko ku e tipo di lanchanan ku ta wòrdu usá, p'esei bo no ta haña barkunan ku persona indokumentá ta yega, p'esei barkunan ei ta wòrdu gará dor di radar. E ta un ta un secreto publico cu el botonan cu ta bay mas abou cu un hola ta subi, e radar no ta gara nan. Anto p'e motibo ey ta hopi bia cu bo por gara hende ta sea ora laman tabata keto e radar a gara e ori si pasobra e olanan tabata abou, of bo tin tambe mi tin cu bisa e patruya cu ta sucede cu avion cu si tin un radar cu por gara e botonan ey, anto cu por ehempel of un hende mira etcetera. Dus Wak, ta bon bai bisa si ku aña pasá, 2017, 440 hende ongeveer a wòrdu gará via di lanchanan. Ke mende ku no ta tiki. Basta hende ta wòrdu gará ku ta trata di drenta pais via di lanchanan. E ta sosodé. Pero. E realidatnan ku m'a splika bo ta trese kuné ku tin un kantidat di hende ta pasa. Si mi ta kere nuenta bo gana mes. Sí, sí, sí. Bo sa esei ta bèrdat. Den inisio di mi aña pasá m'a duna un deklarashon ku hendenan a tuma mi opina malu. Pasobra atrobe nos no ta e prome pais ku ta wòrdu konfrontá ku e tipo di problemátikanan aki. Na Europa nan tabata hanter e sifra, anto mi no ta bisa esei ta sosodé na Kòrsou. Pa mi bisa hopi kla. Pero nan ta bisa bo di un hende ku bo detené seis a subi kaba tera. Esei tabata e sifranan ku nan tabata hanter na Europa a base di e realidat ku nan tin nan. Atrobe nos no ta Europa, nos realidat ta un tiki diferente, pero mi no ta gaña mi mes ku si bo detené unu, posiblemente mas a yega kaba pa e realidatnan ku ya mi a bisa awor. Ok, nos a caba e prome rondo cu e de laatste pregunta, de laatste dos preguntanan pa Feifel Maduro di Purunchi. Bon tardi, bon tardi señor Curiel, señor Girgori. Mi a comprende cu desde momento cu a habri frontera bek cu e buelonan di entre otro Avior a cuminsa, tin un fenomeno cu tin mucha menor di edad ta biniendo Corsou cu aparentemente un hende adulto y cu ta resulta cu no ta famia, cu por ta tin un aumento di traficacion di hende. A constata esaki cu ta bisa cu ta un trend of ta algo incidental ta tumando lugar? Lo mi lei contesta pa meneer Curiel. E no ta un trend, ta algo incidental cu ta tumando lugar. Nos ta na altura di algun ocasion cu esaki ta tuma lugar y mayoria bia loke ta sucede ta ta cu personanan cu tin vinculo familiar cu hendenan cu ta sea na Corsou permaneciendo ilegal ta buscando forma pa hinca nan famia of trece nan famia Corsou y pa cu esey inmigracion na aeropuerto tin e debido atencion y ta haci e chekeonan necesario pa di e forma evita cu tipo di di laga nos bisa movecion di di menornan di edad ta tuma lugar den tipo di casonan asina. Anto cuanto bel a tuma lugar? Pasobra ta No, ta cos sporadico, ke men no ta un cos cu ta diariamente bo ta haña tipo di situacion asina, ke men e ta e ta algo cu Bo por haña un par di kaso pa luna ku e ta tuma lugá, pero no ta algu ku ta tur siman, tur dia bo ta bezig ta atendé kaso kaminda menornan di edat. Un tersera persona ta buska modo di trese nan Kòrsou pa nan familiarnan ku ta akinan. Un otro punto ta, sorry, e trato ku hendenan ta haña na di imigrashon na Hato, espesial ora ta trata kinan di hendenan ku ta bin tambe pa famia, tin hopi keho. Ta bai hasi algu na esaki, na e manera ku ta trata hendenan aki, pasobra mi mes ta riba un vuelo bayendo Venezuela ku hendenan ku a wòrdu mandá bèk, i ora mi mira e rabia si e hendenan aki i tende kon nan a wòrdu tratá, mi ta puntra mi mes ku ta asina aki tin ku trata ku hendenan ku di bon intenshon ke bishitá nos isla. Mi ke kuminsá kontestá anto despues mi ta laga e práktika na atrobe señor Curiel tin mas bista di e detayenan di tur dia. Por ta ta bon pa mi bisa, aña pasá mi a duna informashon ki kaba di buelonan ku ta bin Kòrsou, mitar di nan tabata bai bèk Venezuela pa motibu ku nan no tabata kumpli ku e rekisitonan pa nan drenta Kòrsou. Esei ta trese kuné ku hende ta yega Kòrsou, e ta wòrdu ningá, e ta wòrdu mandá bèk. Hende no ta kontentu, e ta trese un reakshon kuné. Anto mi por bisa bo mi no ta hustifiká kosnan pasobra por tin tratonan no korekto ta tuma lugá. Di otro banda, mi ke bo komprendé si diariamente tin un kantidat di persona asina ta bai, e hendenan ei ta rabia, nan ta reakshoná, e ámtenar di imigrashon ta ei un kaminda ku su kara ta yena. Anto su reakshon tambe ta wòrdu basá riba e reakshon ku e ta risibí. Bo ta bisa mi si, pero ámtenar ta di train hustamente pa atendé ku hende. Mi ta kere tin posibilidat pa drecha esei, mi no ke ni diskutí riba dje. Un dje stapnan ku nos a tuma den e kuadro ei ta sòri pa tur booth di imigrashon tin un kámara riba dje ku ta graba tur ora loke ta sosodé. Esei ta nifiká ku si tin un keho, bo por bai bèk, bo por wak e grabashon, bo por wak kiko a sosodé e momento ei pasobra e ta wòrdu grabá loke a sosodé pa asina bo por match tambe. Pasobra mi sa di kasonan ku atrobe ta ta riba social media ku hende ta kuminsá graba ora e reakshon E ta no ta graba su puse reakshon, pero e ta graba reakshon dje hende ku bin si. Des pa motibu di e preshon grandi ku ta tin di kantidat di hende ku ta purba drenta pais, hopi bia trafikashon humano ku e tratonan ta mira i nan kasonan kaminda hende ta drenta ku un kantidat di sèn. Nan a laga e pasa pasobra e ta kumpli. Despues nan a bira mira hende saka e mil dòler i foi su saku duna un otro hende o rega outo. ku nan ta mira e e ma wòrdu tuma hasi ku ta pone ku siguiente biaha nan ta lèt òp mas mihó i ninga e kuadronan ei por trese sierto mal komprendementu i sierto disgustu no solamente si kende ku ta bin pero tambe si kende ku ta traha na imigrashon. Un dje stapnan ku nos ta trata di hasi for di promé ku e buelonan a wòrdu inougurá nos ta tin un kòmbersashon ku CTDB pa garantisa ku informashon korekto ta wòrdu duna na Venezuela i nos ta trata pa tur aerolínea mes duna informashon na su hendenan. Esta ora hende yega pa e kumpra un ticket ta wòrdu informá esaki bo tin ku mester tin pa bo yega Kòrsou. Si bo no tine no subi mes. Anto bo ta schuif e responsabilidat riba e aerolínea pa asina bo evitá ku un kantidat di hende ta bin Kòrsou siendo bo sa feter manke hende ta wòrdu mandá bèk. Dus esei ta algun stap ku nos ta hasi pa trata di baha e kantidat di hende ku ta bin akinan sin ta kumpli ku e rekisitonan i wòrdu mandá bèk. Pero mi tin ku bisa bo ku ta hopi kasonan ta eksperensiá tur dia ku hendenan ta trata di hasi mal uso di situashon pa drenta. Mi por da bo ehèmpel, bo tabata eksigí den inisio pa hende tin un hotèl. Hendenan ta buk hotèl keda sin paga hotèl. Esei a trese ku no ku imigrashon ta haña awor aki ta chèk si e hotèl ei a wòrdu pagá realmente. Si bo ta bisa mi bo drenta por ehèmpel, un nomber un ehèmpel, 500 dòler, bo ta keda un luna na Kòrsou, bo mester tin modanan pa bo biba. Bo tin hotèl? Sí. E hotèl ta pagá? E ta bisa bo si, ta resulta ku e hotel no ta paga. Esei ta nifiká ku e 500 dòler ta ni por paga hotel pa e luna ku bo ta kinan. Komo ta hasi kome? Ta situashonnan ku bo ta ripará ku hende ta hasi mal uso di situashon pa purba drenta. Dus, mas aleu hende ta duna un adrès, ta resultá despues ku 60 hende ta duna mesun adrès ei. Ta kosnan ku ta pasa den práktika di tur dia. Antes esei sin defendé trahadónan di imigrashon den den tur detaye, pasobra mi ta konsiente ku kaminda tin hende ta traha tin faya ta sosodé. Pero nos a trata di tuma e medidanan aki pa evitá i pa sòri pa e kontròle ora i riba e trahadó tambe. Pasobra hende tin solamente pa kontrolá e trahadó, pero pa protehá e trahadó tambe, pasobra ora algu sosodé bo bisa, No, wak e grabashon, asina kila tuma lugá e komunikashon pa asina nos por drecha e servisio na imigrashon. Esei ta general. Mi sa si meneer Curiel tin mas. No, e ta tur bon kontestá, meneer Feifel, pa loke ta trata e parti. Esei ta nifiká teniendo ku nos a mencioná den comienso un adres ku tin un aumento di trafikashon di hende ora e personanan di mesun prosedura. Hendenan ta purba di tur manera, di tur forma di por drenta pais i esei bo tin di tene kuenta kuné ku e tipo di práktikanan manera minister a indiká awor i ta wòrdu hasi i ta wòrdu usá i e empleadonan ku ta traha na frontera na grens bewaking na airport tin debidamente tino di esaki y esey ta e cross checknan cu ta tuma lugar. Ke men loke meneer a indica tambe awor y over di hotelnan y reservacionnan cu ta wordo haci tin diferente website internacional caminda cu bo por subi y book un hotel of book un dje boutique na un dje Airbnb nan ey pero cu despues ora cu bo bay haci e chekeo ta resulta cu ta e reservacion a haci dje a cancel e. Anto e empresanan tambe a yega di manda karta, no solamente pa minister pero pa nos tambe, di imigrashon kaminda ku nan ta indiká ku mi ta konfrontando e problema aki ku ta hasi reservashon kontinuo na mi na mi hotel òf na mi butik anto hendenan no ta bini. Ke men please ora ku bo haña hende ku indiká ku nan ta bin keda seka mi, kontrolá bèk ku nos pa bo sa e ora sigur ku hende a paga pa su estadia akinan na Kòrsou. Anto esei ta loke ta sosodé. Anto un hende ta rabia, un hende no ta kontento na momento ku e meta ku el a trata moda di bini e engayá imigrashon pa e por drenta e pais, e no logra di kumpli kuné. Anto esei bo por haña tur kaminda. Por ta ta bon pa mi bisa si ku esei ta trese kuné ku tin hende por ta inosentemente ta bira víktima dje sistema así. Anto esei mi no por ning'é. Pasobra pa e motibu ku e trahadó ei di grens ta bai ta èkstra skèrpi. Por sucede cu hende ta worde manda bek siendo por ta su motibunan pa ke keda den pais tabata valido etc. E sa sucede. Pero mi tin cu bisa e reglanan tambe pa tipo di hende asina por drenta no ta eigenlijk conoci. Tin hopi caso aki na Corsou di hendenan cu ta bin bou di responsabilidad di Union Itera cu ta tuma responsabilidad pa un periodo riba e personanan. Nan por manda carta imigracion, e regla ta manda dos siman adelanta. Bisa ku e persona ta bini, mustra ku bo tin sufisiente forma di kuida e persona pa e periodo ku e t'ei, bo ta para garantia. Ta konosí fonan, hende ta aserká mi tur ora p'e, nos ta tene kuenta ku esaki. Sin embargo, hopi bia e problema ta e mal uso di e situashonnan i mi ta enkontrá mi mes ku kasonan pues ku hendenan ku a trata e drenta inosente ku por ta no tabata konosé òf ku no a tene kuenta ku un punto a wòrdu mandá bèk. Pero imigrashon ta trata responsablemente tambe pa kontestá anto koregí fayanan ku wòrdu hasi. Dus mi por bisa ku niun hende inosente no a bira víktima di sistema, mi tin sigur ku esei a sosodé, pero e ta parti di e realidat ku nos ta biba den i nos ta trata na koregí e mas mihó posibel tambe. Danki minister, danki señor Curiel. Mi a bisa ku nos ta pasa dos ròndu. Un pregunta tene kòrtiku pasobra nos tin un minister mas pa sigui despues di aki. Es un pregunta tene kòrtiku anto si si mi kita e mikrofon no sigui hasi pregunta. Señor Curiel, mi ta tòg un tiki kurioso pa e kantidat. Si mi mantené un promedio di 35 pa luna, mi ta safe? No, e ta tòg mas altu ku esei si bo mira ku e kantidat ta 860 i piko awor aki pa e, laga nos bisa ocho lunanan tras di lomba. So ta awor bo di nuebe luna kuminsá aki men bo ta ongeveer den un shen persona pa pa luna. Aña pasá si mi no ta ekiboká nos tabata na 1510 piku si mi no ta ekiboká pa durante e 12 lunanan di 2017. Ki men e e kantidat ta drei mas o menos rondó di shen persona pa luna pero e ta fluktua a base di bo fasilidat ku bo tin pa ku detenshon di persona. Señor Minister, pa pa evitá òf pa mitigá henter e problema ku tin ku indokumentadonan, no a pensa nunka pa apliká e sistema di vingerprint pa strañeronan? Pasobra mi ta imaginá mi, por ta meneer Curiel por konfirmá esei, ku hopi bia bo ta yama ku indokumentadonan ku ta pa di tantísimo bia ta wòrdu deportá. No a pensa riba un sistema moderno así? Bon, sí, e posibilidat e wòrdu papiá. Nos ta bezig ku imigrashon mes awor aki, ku karchi di ami me toelatingspas, ku ta un proyekto ku ta trahando riba dje. Mas aleu tambe bo ta bezig trahando riba e sistema di APES ku nos a tuma stapnan resientemente hopi positivo, firma protokòl ku Caricom pa nos por hasi uso di e sistema di APIS pa e wòrdu implementá aki na Kòrsou. Dus bo ta bezig ta dal stapnan pa hasi bo situashon mas mas beheersbaar. So un dje realidatnan ta ku e hendenan tabata kopia formularionan ku tabata hasi kontròl difísil. I pa e motibu ei tambe te awor aki ora e ámtenar duda den e papel e ta bai paden e ta check den e sistema pa ripará si e ta legal si òf no. Pero si nos ta pensando den e direkshonnan aki e toelatingspas ta un dje formanan ku bo ke usa Pa asina i sòri pa bo sistema di siguridat ta mas amplio i por evitá un hende drenta un kantidat di bia di forma ilegal. Meneer Girigorie, Human Rights Watch zegt dat wij onderdeel uitmaken van het Koninkrijk. Daarmee ook gebonden zijn aan het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens. Ze zeggen ook dat de Koninkrijksregering moet ingrijpen, omdat wij ons niet aan dat verdrag houden. Wat, wat vindt u daarvan? Onze procedure is juist gebaseerd op dat verdrag. Dus ik herken helemaal dat we onderdeel uitmaken van dat verdrag. In dat kader hebben we een proces ingesteld. Ik zeg niet dat er fouten zijn gebeurd in het verleden, helemaal niet. Ik heb aangegeven plekken waarop mensen worden aangehouden, communicatie naar buiten toe, een training van mensen was, waren drie zwakke punten in de schakel die wij op dit moment trachten dicht te timmeren. Onder andere met inzet van expertise uit Nederland. Dus dat was juist de reden dat wij mensen uit het IND hier hadden om onze procedure te helpen evalueren en om zo goed mogelijk te voldoen aan de eisen van het EVRM. Ik moet zeggen dat de detentiecapaciteit tot dit moment een probleem blijft. Training van mensen heb je in de handen. Communicatie zijn we zeer druk mee bezig om deze informatie zo goed mogelijk naar buiten te brengen. Deze communiqué is nu vertaald in het Engels, Spaans en Nederlands, zodat iedereen toegang kan hebben tot deze informatie. Ook mensen die bescherming nodig hebben. Want ik zet dit wel centraal hoor. De bedoeling is niet, en zeker niet van de Curaçaose overheid, om mensen die echt bescherming nodig hebben, die mogelijkheid te ontnemen. Het hele doel van de procedure is juist om mogelijkheden te scheppen voor mensen die de bescherming nodig hebben. En daar werken wij hard aan. En ik moet zeggen dat, ik herhaal, elke casus wordt op zich geanalyseerd. En er wordt ook tijd genomen om onderzoek te verrichten naar verhalen die gedaan worden. En ik ga echt niet in specifieke zaken, maar onze bedoeling is helemaal te voldoen aan artikel 3 EVRM. Natuurlijk rekening houdende met de realiteit die wij op dit moment op het eiland hebben. De mogelijkheden die wij kunnen bieden zijn anders dan Nederland. Maar tot dit moment moet ik zeggen dat de ambtelijk overleg wekelijks plaatsvindt. Nederland weet wat er op dit moment op Curaçao gebeurt. En ik voorzie ook niet dat het rapport van Human Rights Watch onbekend zou zijn in Nederland, omdat ze juist zelf hier waren en wel correct hebben gesproken met de belangrijke mensen en de andere kant van het verhaal wel hebben gehoord. Maar u zegt dat u zich aan dat verdrag houdt, maar in dat verdrag staat ook dat iemand recht heeft op asiel. Nee, helemaal niet. Dat klopt helemaal niet. Het artikel 3, nee, absoluut niet. Ik, mensen, er bestaat geen internationaal recht op asiel. Laten we duidelijk zijn. Dat recht bestaat niet. Het is nergens beschreven. Het is een, en er is ook geen enkele verplichting voor geen enkel land ter wereld om asiel te bieden aan mensen. Landen die zich vrijwillig hebben aangesloten tot het verdrag, die hebben zich natuurlijk die verplichting op zich genomen. Er bestaat geen enkele verplichting op Curaçao om zich aan te sluiten tot dat verdrag. We moeten mensenrechten respecteren op basis van artikel 3 IVRM, maar artikel 3 IVRM spreekt nergens over asiel. Het spreekt over bescherming. Señor Girigorie, e problema di venezolano na Kòrsou ta un problema grandi i tin chèns ku bira mas grandi. Kasi den liña di e meneer ku mi pregunta ta ei, formando parti di Reino, ki sosten nos tin di Hulanda pa loke ta trata e problema e un problema serio i ku loke ku nos atendé, mi ta mira ku Kòrsou no nos no ke, pero nos e magnitut di problema ta grandi ku nos no por handle. Formando parti di Reino, mi pregunta ta, kiko konkreto nos ta di Reino pa sostené nos intento nan pa resolvé e problema ei? Mi ta kontestá e pregunta den dos parti, si bo permití mi, manera Ferreira, mi ta bai bèk algu ku tantu abo a bo n' puntra mi direktamente, pero den bo introdukshon di pregunta anterior m'a sinti i tambe meneer Hart eigenlijk a papia tiki di dje. Vooral meneer Hart ora ta puntra bon, pero na nos skucha hende, por ta un puntra su mes kiko lo ta e belang di un organisashon pa krea un otro impreshon ku no ta korekto di Kòrsou i no puntra. Pasobra e realidat ku nos ta den, mi ta kere ta bisto. Por ta bon pa splika, mi ta kere boso ta sigui notisia internashonal i boso sa ku komunidat internashonal ta reakshonando riba e situashon na Venezuela. Paisnan serka mes ta bisando ku mi no por sostené e situashon. Manera pa bisa 31 mion hende, mi sa ku antayera e paisnan rondó di Venezuela a bisa ku nan ta aseptá hendenan ku pasaportenan ku a vense pa motibu ku nan sa e problemanan di saka pasaporte. Pero mi bisa ku 2 siman promé Ecuador riba su mes a tuma posishon ku nan no ta aseptá pasaporte verval mas. Paso simplemente nan no por deal ku e kantidat di hende. Mi ta kere bo sigui notisia internashonal, bo ta mira posishon ku Panamá a tuma, mi no por. Brasil a manda un par di siman pasá militar na nan frontera ku Venezuela, paso nan no por kontra e situashon. Colombia ta pidiendo yudansa ampliamente. Kende paisnan ku ta pegá ku Venezuela, paisnan grandi, nos tur sa Brasil sigur mi ta di pais di tres mas grandi na mundu, mes no por akapará e situashon, kiko ta para pa nos un pais 160 mil hende, 440 mil kilometer? Gewoon imposibel. Mi ta lamentabel pasobra mi ta ripará ku hopi organisashon, loke nan ta trata di hasi, ta komuniká ku Hulanda over nos lomba. E problema, na mi pareser, na mi humilde opinion, no ta Kòrsou. E problema ta ku nan ke spreek aan Union Europeo i Hulanda pa logra sierto metanan polítiko internashonal. Anto nan ta komuniká over riba Kòrsou. Si bo puntra mi si pa mi ta parti di e meta di tipo di rapport aki ku sali, komuniká direktamente kontra Hulanda. Pasobra bo ta ripará ku nan ta spreek aan Kòrsou. Nan ta spreek aan direktamente Reino Hulandes. Reino Hulandes tal, Reino Hulandes tal. E rapport di Amnesty, mi ta kana un tiki dilanti, pero bo ta mira tambe den nan introdukshon, nan ta sali bisa bo Reino Hulandes tal, Reino Hulandes tal. E meta ta komuniká over di lomba di Kòrsou ku Reino Hulandes pa los sierto posishon i por ta posibilidatnan pa hendenan for di Venezuela di Reino Hulandes. Ku ami no por husga si e ta un bon deseo òf no. Mi ta konstatá ku esei ta parti di e realidat ku e organisashon ta purba hasi, si, ku nan motibunan. Úniko kos mi por bisa si ku Kòrsou su posibilidatnan ta limitá, no solamente pa motibunan monetario, pero pa e realidat ku nos isla chikitu. Nos a duna di konosé komo gobièrnu ku e posibilidat ku nos por ta den dado kaso ku bo no por manda hende bèk, 250 hende pa ongeveer 3 luna duna nan kaminda di keda ku i kome. Nada mas ku por hasi komo pais. Esei ta e realidat ku nos tin. Anto, eu mi teka na bo siguiente pregunta, kiko konkreto Hulanda ta yudando nos kuné? Mi por bisa aki. Nos tur ta konsiente ku e situashon na Venezuela por bira pió, bèrdat. I e mensahe nos ta komunikando na Hulanda for di aña pasá, ku e gobièrnu ke sinta tambe. Ku si e situashon tin ku bira pió, bo no por manda hende bèk, nos mester di yudansa. Te ainda ofisialmente Hulanda duna un punto di bista, pero mi tin ku bisa ku inofisialmente riba nivel ámtelik tin kòmbersashon ta tuma lugá. Mi no tin duda ku si e situashon tin ku sali for di man, Hulanda lo tuma su responsabilidat. Nan bia mes ta aki komo ruman grandi den Reino. Mi no sa si e responsabilidat ei ta basá riba artíkel dri IVRM, mi no sa si e ta basá riba statüt, mi sa si e ta basá riba e relashonnan si ku nos tin den Reino, ku si un situashon di un isla òf di un pais manera Venezuela tin ku afektá Kòrsou di tal índole ku nos no por maneh'é nos mes, ku Hulanda ta dispuesto na yuda den esaki. Esaki mi ta konvensí di dje, mi ta konvensí di dje tambe a base di kòmbersashonnan ku nos tin diariamente. Di otro banda, mi por komprondé e koutela ku e gobièrnu hulandes ta papia riba e tema aki tambe, paso te mesun motibunan gobièrnu di Kòrsou tambe ta tin koutela den forma ku nos ta komuniká posibilidatnan di protekshon na Kòrsou, paso nos sa nos no ke invitá hende bini aki na nan. Apesar ku nos tin un responsabilidat, bo no ke bai propagá, por fabor, bin Kòrsou, pasobra bo sa ku bo no por maneh'é i mi ta kere esaki ta parti di e realidat ku gobièrnu hulandes tambe ta hopi kouteloso den forma ku nan ta komuniká riba e tema di Venezuela, mirando e relashonnan ku tin, mirando nan posibilidatnan tambe. Pero atrobe mi tin ku bisa, si e situashon tin yega asina leu, mi tin tur konfiansa ku komo ruman grandi den Reino nos lo risibí e yudansa nesesario, pasobra mi ta kere bo tambe sa ku Ke situashon manera ta ki mes nos ta luchando pa tene kabes riba awa kuné, i si e tin ku bira pió simplemente nos no por maneh'é. Danki Minister. Danki señor Girigori. Prensa presente danki. Nos ta sigui ku un rueda di prensa mas. Minister Hensley Koopman ku Steven Martina ta sigui un bes aki ku e topiko microfinancing. Mi ta pasa e palabra pa mi kolega Desmond Teori pa guia e siguiente konferensia di prensa. Danki. Nos ta tuma sinku minüt pa switch.